السلام عليكم، نتمنى راكم بخير وعلى خير. الا كنتي اليوم كتقلب على خدمة ومازال ما تيسراتش وما عارفش علاش ما بغاتش تيسر، هاد الفيديو ديالك. والا كنتي لقيتي الخدمة، هاد الفيديو ديالك باش ما ديرش واحد الاخطاء اللي كيديروهم بزاف les chercheurs d'emploi. من اول الحوايج اللي كنلاحظها في les chercheurs d'emploi que j'ai accompagnés ولا غير مع من هضرت هو انهم ils se comparent لدرجة ان يقدر يرفض شي حاجة اللي كان ممكن يكون un bon point de départ de carrière بسبب واحد صاحبو، صاحبتو، collègue جاب offre حسن منه، alors que حتى شي واحد ما ضامن ليه ان هذيك l'opportunité اللي il a refusée غادا تعاود. Je m'explique. كان عندي un cas اللي كان باغي le secteur automobile، d'accord؟ جاتو واحد الشركة السمية ديالها ما معروفاش و le secteur ماشي هذاك le secteur، ما le secteur souhaité. ما كانش غادي يمشي اصلا l'entretien وما خدامش. كنهضروا على واحد 5 mois، 6 mois de recherche d'emploi sans trouver un emploi. Je l'ai convaincu à peine باش يمشي يدوز l'entretien. Après دوز l'entretien، lui ont proposé واحد l'offre اللي بزاف في le secteur automobile ما عندهمش. Donc لو كان سمع هذيك la voix interne ديال لا لا، انا بغيت le secteur automobile، ما مشيش، لو كان ما بداش ال départ. و la meilleure هو انه غيبدا في un métier très demandé، un métier demandé par tous les secteurs، toutes les entreprises. هذا جاي من se comparer وجاي من واحد les perceptions، واحد les idées limitatives اللي كتخلينا مكادرين راسنا اكثر من القياس وكنقصوا les chances ديالنا بسبب هذوك les contraintes اللي كنحطوا. ثاني ناس اخرين عندهم des contraintes avec les villes. لا، انا بغيت نخدم غير في كازا، لا، انا ما كرهتش نخدم في مدينتي حيت كازا غاليه. لا، ما c'est vrai، le salaire de départ n'est pas top quelle que soit la ville. Bien sûr, c'est pire à Casa حيت c'est la plus chère، ولا Rabat، ولا parfois même Tanger. Mais راه tu peux pas atteindre هذاك le meilleur salaire الا ما بديتيش بهذا le salaire bas. وما يمكنش انك انت في le point de départ، انت شديتي diplôme، oui، bac plus 5، تبارك الله عليك، ولكن اليوم في la carrière انت في التحضيري، انت في CP ديال la carrière، donc on peut pas espérer des conditions top وحنا باقيين في ال début. D'autant plus حنا اليوم كنعيشوا في واحد الوقت اللي l'offre en profil dépasse de loin le besoin du marché. Du coup, إلا كنت chanceux d'avoir une opportunité نشد فيها. Ça veut pas dire انني نقبل ب n'importe quoi. Ça veut dire انني كنبدا et j'améliore. يعني هذيك l'amélioration continue، هذاك le kaizen نطبقو في la carrière ديالي. انا je suis pas satisfait ب 6000 درهم، parfait، مزيان. هذه خلات غدي l'ambition ديالك و l'envie ديالك باش تلقى حسن. ولكن نشد في les 6000 درهم، شنو غنربح انايا؟ كيشيط ليا 0 درهم. راك رابح l'expérience، le CV ديالك. اليوم انت débutant، les profils تخيلوهم على شكل pyramide. في la base كاينين les débutants، العدد ديالهم كبير. قد ما طلعتي في l'expérience قد ما كيقلال العدد وقد ما les chances كيكبروا. Donc انا اليوم راني في la base، عندي منافسه شرسة حيت العدد كبير وانا ما عنديش l'expérience. Donc انا اليوم كاين اللي باغي يشري l'expérience، انا راه بحال كنشري l'expérience. Donc انا اليوم si je me vois valoir 10000 درهم وعطاوني 7000 درهم، يعني je suis en train de perdre 3000 درهم par mois. Donc هذاك العام اللي غتمشي ليا فيه les 36000 درهم راه équivalent ديال العام زدتو انايا. انا زدت M2، قريت في école ب 36000 درهم لمدة عام، وهذاك العام d'expérience راه il va m'aider à accéder لهذاك le salaire souhaité. وعندي des cas réels في هذا الشيء هذا، عندي. Un cas اللي بدا ب 6000 درهم في 8 mois، 8 mois ماشي عام، il a pu décrocher 10 000 درهم ب offre حسن، بالشركة حسن، ب secteur حسن. ولكن راه بدا، راه قبل ب l'ANAPEC، قبل ب l'ANAPEC ب 6000 درهم هي اللي خولات ليه يشد هذيك ال CDI اللي ب 10000 درهم. Donc انا je vois la comparaison و les limitations que les chercheurs d'emploi كيحطوا لراسهم، كيضيعوا عليهم les opportunités. وهاد القضية ديال كيضيعوا عليهم les opportunités، حنا راه ما كنكونوش conscients ان chaque personne a un nombre limité d'opportunités. الا بقيتي كتضيع في les opportunités، هادي بعيده، هذا salaire طايح، هادي كيخدموا بزاف، هادي واحد صاحبي قال لي ما مزياناش، هادي encore pire. On prend une décision qui impacte notre vie en se basant sur la perception et l'avis de quelqu'un d'autre. وشكون اللي قال لك ماشي هاد صاحبك هو اللي فيه المشكل؟ وشكون اللي قال لك انت غطيح في les mêmes conditions؟ راه ما يمكنش نقولوا شركة مزيانه ولا شركة خايبه. شركة كتكون، surtout les multinationales، عندهم plusieurs sites، وهذوك les plusieurs sites فيهم plusieurs départements، هذوك les départements فيهم plusieurs managers. Donc انت ça dépend du poste du manager du site، du département، du site. Ça veut pas dire انه هو طاح في manager خايب ولا في environnement خايب ولا في site خايب، راه انت غيكون عندك les mêmes conditions. Donc je me base على ma propre expérience. سنيت مع شركة ومشيت وما عجبنيش الحال، et alors je quitte. راه finalement راه ماشي un acte de mariage، راه c'est juste un contrat. عندك période d'essai، الا كانت ANAPEC tu peux quitter le lendemain. كنتي période d'essai في CDI، tu peux quitter en leur informant 8 jours plus tôt. وهما اصلا لا كنتي période d'essai، يلا دار معاهم quelques jours، راه ما غيتسناوكش هذيك 8 ايام حيت غيخلصوك فيها، غيقول لك غير سير من غدا وانت مشيتي كان شيئا لم يكن et tu refais l'affaire. الا بان لك هذاك الشيء تقدر تصبر عليه ولكن ماشي top، c'est pas grave، شد فيه، قلب قلب en parallèle. في les premiers mois ديالك انت كاع ما déclarer le second employeur انك خدام، باش ما تعطيش هذيك impression ديال tu quittes plus tôt ويوحلوا معاك. توحل انت في هذاك الجواب ديال السؤال علاش tu veux quitter après un mois ولا 2 mois ولا 3 mois، واش خدام لا ما خدامش. صافي، après من décrocher l'emploi الثاني غتمشي، راك باقي période d'essai، tu déposes la démission، راه ما غيشدوكش اصلا. Donc la vie est plus simple que ce que vous croyez، ولكن il faut saisir les opportunités، arrêter de se comparer et investir soi-même. C'est l'investissement en vous-même qui va vous permettre d'avoir les salaires de rêve، les opportunités de rêve. ماشي les publications LinkedIn، ماشي les groupes Facebook اللي كنشوفوا يوميا que de la négativité qui circule، qui ne sert à rien، qui mène nulle part. ما غتعاونك لا تزيد القدام، ما غيلقاو لك خدمه. هذا اللي اليوم كيقول لك il faut refuser les conditions، il faut attendre. Voilà un dernier point: l'emploi idéal. L'emploi idéal n'existe pas. واش كلشي باغي يبدا في le poste de rêve، في la multinationale de rêve، le salaire de rêve، في la ville de rêve؟ لا، راه ما كاينش هادشي هذا. Si tu connais quelqu'un qui l'a fait، il fait partie des 1% qui ont eu cette chance. 99% كاينه في الناس اللي ما لاقينش خدمه، الناس اللي بداو ب stage، الناس اللي بداو ب ANAPEC، الناس اللي بداو بخدمة خايبه، ب salaire خايب، في بلاصة خايبه، ولكن صبروا عليها et ça leur a permis d'accéder لهذاك الشيء اللي بغاو. و parfois كيكون غير le salaire اللي خايب، كلشي زوين. Parfois كيكون le salaire مزيان، l'environnement خايب. Donc هذاك le parfait n'existe pas، mais on doit commencer quelque part، وهذاك quelque part on améliore. ما عجبنيش le secteur، je cherche mieux. ما عجبنيش انا الشركه، je cherche mieux. ما عجبنيش le salaire، je cherche mieux، tout en investissement في moi-même، en m'améliorant، j'améliore ma valeur. حقاش اليوم tu n'es pas payé pour le temps، حقاش انت وال président ديال الشركة vous passez le même temps، voire هو كيدوز قل منك في الشركه، ولكن vous êtes payé pour la valeur de votre temps. Le plus que tu ailles des compétences، le plus que tu apportes à la société، le plus que tu seras payé. هذه هي la règle générale علاش حنا كنتخلصوا. Donc هادشي اللي كاين، الله يوفق الجميع. هذا ماراثون. خاصو de la discipline، خاصو الصبر، وان شاء الله vous aurez ce que vous voulez، c'est juste question de temps. المعادله عطيوها la discipline، consistency و le temps. ما تنساوش ال facteur ديال le temps، راه حتى شي حاجه ما كتجي بالزربه من غير الموت والمشاكل. مشاكل ديالك كتكون جالس كيقولوا لك راه فلان طاح في الدروج ولا. اما la réussite راه كتاخذ الوقت ديالها، و surtout la vraie réussite كتبنى على حقها وطريقه وكتطول، واللي كيجي بالزربه كيمشي بالزربه. الله يسخر للجميع.